La ilah illallah, bukan main dah. Sekarang kemana perginya ya? Sepi begini udah rumah, aduh, aduh, aduh. Saya panggil apa, ha? Oh, di belakang rumah ini, mas. Bang, bang. Ngapa? Lagi ngapain sih? Lah, iya gue banyak kerjaan, lagi ngampakin kayu. Ngampakin kayu? Lah iya. Kayu aja dikampakin, bang, bang. Nah, ini lu gua kampak. Ilok bini dikampak. Ya, lu yang ngomel aja, kan gua urusan rumah tangga gua tanggung jawab semua. Tanggung jawab semua, apa kira saya kagak bantuin, cuman abang aja yang kelihatan. Bantuin apa? Kurang makan, kurang pakai, gua tuh yang usaha, apa lu? Itu kalau ngiketin serai, ngiketin daun apa abang? Ya, lu sih bilang serai, kemarin salah ngiket. Kaki gua lu iket. Gila, kan masa sebutannya orang mau kaki mah udah diiket, bang. Bang, kalau ngomong. Ya, emang lu ngiketnya bari meleng? Abang ajarin anak dong, bang, tuh si Udin. Anak lu, anak gua. Ajarin bareng-bareng aja. Ya, tapi abang rumahnya pora-pora aja sayang sama anak. Marah nih, ye. Oh. Doer nih, ye. Oh, gua jedodin lu. Bang, apa pakai marah nih, ye? Emang abang anak muda. Ya, biar tua juga. Emang sih lu nggak inget lagi zaman masih muda. Ya, gua lu gelintingin sana, lu gelintingin sini. Lagi kapan? Ya, lagi malam Senin yang bibir gua lu nyot. Aduh, aduh. Orang kalau ngomong kelupaan apa? Ya, emang lu emang udah lupa ya. Lagi kapan gua ngenyot bibir lu, Bang? Lagi malam Senin, ya. Kecuali kali bibirnya kecil, kayak bibir orang-orang. Emang bibir gua? Bibir kayak pinggiran pasok. Bujung. Agak muat mulut saya. Emang lu gak ngenyot? Lah kagak. Ya, itu lagi malam Senin, pantas gua raba-raba bukannya bibir lu. Bibir siapa? Kiong racun. Aduh, aduh. Aduh, aduh, kan main dah gua. Ya anak sih begini, Ri. Apa? Ya anak itu udah gede. 10 kali kita maki-maki aja. Nanti juga dia benar sendiri. Bukan begitu, Bang. Maksud saya abang ini kan anak-anak lelaki. Kudunya abang nasehatin anak biar dia denger. Udah sekolahnya mau buntu. Oh, buntu nggak ada jalanan lagi? Bukan nggak ada jalanan lagi, Bang. Maksudnya? Maksudnya? Maksudnya. Apa namanya? Maksudnya. Iya, itu. Ya kan abang udah nggak kuat biayain anak. Terus? Soalnya pencarian kita begini. Iya. Jadi sekolahnya udah kagak bener tuh anak. Maksud saya ajarin dagang kek, bagaimana apa kerja. Anak udah gede. Kalau bukan abang yang ngasih tahu, siapa dong? Bukan. Kalau anak lelaki disuruh dagang, sekolahnya kagak. Iya. Pelajarannya kagak. Itu anak jadi beku otaknya. Lah. Lah maksud gua mah, dia ada sekolah, dia ada pintar. Dagang mau urusan gua. Dia sekolah biar pintar, abang bisa bayar giliran waktu sebulan-sebulannya. Ya kapan kalau gua kagak kuat bayar, lah bapak lu jual. Bayar sekolah bapaknya dijual. Nah, iya, berat apa bapak lu udah tua? Jalannya orang tua disebut-sebut. Gimana dia si Udin ini? No, di belakang no. Panggil. Udin. Udin. Ya, Nyak. Tuh coba udah gede kayak gitu kagak roman-romannya mikir nyari. Ya, ilahnya ngomel mulu ya. No, bapak lu manggil no. Bang, Udin. Wah banget gua. Ah, Mbak. Sini, Neng, sini, Neng. Ini nih. Iya. Sini. Lu dari mana, Tong? We. Ya, iya, ya. Lah orang sama anak jadi uwe kayak makan ikan mentah lu. Kalau sama anak neng entong, makanya gua anak jadi manja begitu jadi kolokan. Manja emang orang ngipar. Cuma nyeger. Lu dari mana, Tong? Dari belakang, Bah. Habis ngapain, Tong? Biasa, lah. Bantuin kerjaan bapak ya? Iya. Udah gede mah kudu begitu. Sayang sama orang tua, sama malu mah jangan disayang. Gitu kan? Maksud gue. Emang kenapa? Ya, malu emang cerewet doang ya ada mah tau. Jangan, gue mau jangan disayang orang lu boleh bawa lu beranakin. Ya, gua pakai beranak. Lah gua kalau beranak buntingnya di mana? Lah, ya kalau katanya sama saya jangan sayang. Jangan pada ribut aja dong ya. Ini kan sebenarnya mah anak saya. Kalau di mana tuh gue cewek. Udah jangan ribut ah. Enggak enak kita. Ya gue biarin ribut juga. Malu kedengeran tetangga-tetangga kuyup. Tetangga. Maluin apa? Nggak bawain yang bener yang kayak pikirannya kagak ada. Lu nggak sekolah tong lagi hari Minggu. Oh, itu. Anak hari Minggu disuruh sekolah. Lah kan sekolahan kagak pergi. Lah kan saya udah putus sekolah, Bang. Hah? Kan udah putus sekolah. Udah nggak sekolah lagi? Lah, Bapak ngasih modal nggak sama saya? Lah kagak gua mah. Lah itu dari mana sekolahnya? Lah kali malu pinter dia tuh usaha nyari duit bakal ngempanin lu biayain sekolah lu. Lah, gue punya laki bakal apaan kalau masih gue jaga nyari. Gua juga ngajak punya bini lu, rezeki lu seret. Terus sekarang lo kata ngajak dari dulu ngapa nggak semuda gue jadi janda gue mau. Ya gue juga jadi sama lu, gue lu pelet ya. Amit-amit bang, gue melet dulu. Apa yang gue arepin? Itu garam selebar latar, lu ngaurin supaya gue kegilaan lu ya. Gue tahu banget semua nakalnya. Di mana bang? Itu di latar. Emang lagi ngapain dia waktu itu? Oh, yang waktu garam selebar latar. Lah iya. Orang si Tini pulang belanja, itu belanjaan talinya putus tuh garam. Oh, bukan lu ngaurin supaya gue demen lu. Ih, itu dia amat tuh ngaurin lu garam. Lihat ya, besok sini kalau ketemu gua tamparin. Ngapa? Lah garam selebar latar gua. Oh, belum dari warung belanjaannya ini aur-auran. Sini tong, sini tong. Lu kalau berhenti sekolah, lu mau usaha apa? Ya. Kan kita orang susah, bukan orang senang. Saya juga, Bang, kalau ada modalnya sih mau aja sekolah. Tapi kalau modalnya nggak ada, gimana ya? Emang ada dibayar guru? Nah iya. Udah bayaran nunggak, makanya udah berhenti juga. Orang guru bapaknya? Gua udah ngotot lagi aja ya. Gimana? Bener-bener dah. Jadi kagak gablegnya sekarang mah begini Udin. Maksudnya nih, ono sereh udah iketin daun singkong, nya udah gabungin dengan daun pepaya. Gue yang mundur kemarin. Diapain dulu? Lu jual bawa ke pasar jadiin duit kita beliin beras. Tuh kita makan bertiga enak tuh. Nah, yang bawa? Oh. Iya tong, daun serai, daun salam bawa ke pasar, sampai di pasar jual pasar. Lah, jual pasar? Itu nya sampai di pasar namanya. Jualan di pasar? Iya jualan di pasar. Ah, saya nggak mau bang kalau sananya Udin yang bawa mah ke sana. Lah emang? Kan malu. Ya anak muda pakai malu. Bagaimana yang tua kalau yang muda malu? Bukan apa-apa bang. Ngapa? Masalahnya ada pacar saya bang. Di luar pasar itu kan ada pacar saya. Ada pacar lo? Iya. Gue tampar dah. Nah. Cuek banget tuh nenek-nenek. Gundam pakai anak punya pacar gundam ya. Lah. Oh girang abang mah anak punya pacar. Lah bukan girang lagi lah orang punya pacar. Orang mana Udin pakai punya pacaran lu? Hah? Ini punya anaknya itu tuh yang sekali liwat pasar itu liwatin rumahnya. Siapa? Anaknya Pak Bokir. Pak Bokir? Iya. Yang Pak Bokir kaya? Nggak salah lagi. Anaknya siapa namanya? Si Karlin. Waduh, lu mau bukan main, Udin. Lah, kenapa nya? Jangan tong itu mah anak orang kaya, kagak seimbang sama kita. Tuh. Nya, kalau cinta sih nya nggak pandang kaya, nggak pandang miskin. Kalau dia cinta sih, emang kenapa? Ah, gue juga lagi malu gitu. Nah. Ngakurin aja. Nenek-nenek emang rada bego, ongko dia mah. Ya bukannya bego, abang apa mampu nanti kira-kira bawa duit ke sono, ke rumah orang kaya? Memang sukanya? Orang anak kaya? Gua apa bokin yang namanya si Karlin. Oh, yang orangnya hitam gula tebu. Gula tebu, hitam manis. Iya kan gula tebu juga manis. Oh, yang orangnya tinggi-tinggi lingkang. Ngerase. Ah, itu yang kayak gua. Langsing. Iya, langsing. Nerus-nerusin melulu saya. Jadi lu suka situ, Tong? Iya, suka situ, Bang. Ini bagaimana kalau begitu, Nek? Ya, Jangan. Kalau misalnya suruh dagang sih nggak mau, ah. Jangan gengsi-gengsian, Tong. Kita mah emang orang susah, tetap aja susah. Lagi kalau umpamanya lu mau, anaknya mau, nanti bapaknya kira-kira setuju sama lu. Ya sekarang makannya cinta nggak memandang orang tuanya. Yang penting anaknya juga mau. Lah, jadinya. Tapi gua biayainnya apaan? Bakal lu sono bawa duit. Nah, biarin aja. Kasih modal kali nanti sama dia. Enggak, udah jangan. Jangan, tolong kalau gue bilang jangan dah. Waalaikumsalam. Tamu ya? Hmm? Tamu. Tamu. Waalaikumsalam. Lah, ada cewek. Lagi datang, datang. Lah, kok nangis romanya? Ini ngapa nangis, Neng? Saya Pak. Boleh. Apa benar ini rumahnya Bang Udin? Udin. Anaknya Pak Bodong. Anaknya Pak Bodong? Nggak salah ini, Neng, rumahnya. Ini ada kabar apa kali? Saya pengen ketemu sama dia, Pak. Pengen ketemu sama si Udin? Bapak lu ngomong sama siapa suaranya uplak banget. Oh, ada, Pak. Si Udinnya mah ada, Neng. Ini cewek, Tong. Ya, gua orang tuanya. Oh, jadi Bapak orang tuanya? Iya, orang tuanya si Udin. Bilangin Pak cepetan, Pak, saya pengen ketemu, Pak. Gua lihat ya, Pak. Gua lihat. Iya, nanti ah, jangan ribut aja. Din. Din. Ya? Din. Ada. Apa? Mari. Waduh, oh. Oh, udah punya cewek. Hah? Pantes sama gua bosen. Kalau gitu begitu kelakuan lu, Bang. Hah? Ya, jadi pengen kena jotos sama nenek-nenek kali ini. Nih. Nih, gua ketok pala lu. Nih. Enak lu ya, lagi ngobrol sama bini pakai pindah. Ini bukannya demenan gua, tanya dulu lah kalau marah. Lah, siapa? Ini orang nanyain si Udin. Kenapa nanyain si Udin ketomnya sama abang? Jadi gua emang gua lagi sedang resepnya sama dia gua. Oh, abang genit nih, gua bangga. Mas Udin mana, Din? Hah, Neng, Neng. Saya, Bu. Siapa lu, Neng? Saya Karlin, Bu, anaknya Pak Bokir. Jadi? Pengen ketemu Bang Udin, Bu. Oh, nanyain Udin? Iya. Kata kali demen anaknya. Demenan gua ini. Bukan demenan Udin. Ayo aja pukulin gua, kayak empuk gua. Din, ada si Karlin katanya yang anak Pak Bokir. Siapa? Karlin. Karlin? Ah, ulangnya bercanda aja. Lah bercanda, ono depan lo. Mana? Orangnya hitam-hitam manis. Iya. Iya. Mana? Ono lo. Ya, aduh. Apa, Nek? Lu ngapa lu? Gua dibentur si Udin. Bangunin dia, Bang, bangunin itu. Itu sampai terbalik begitu. Dia ada yang di depan pintu aja, Bang. Lu. Ini ganjen. Bercanda, gua kata ono orang yang hitam manis, gua dilanggang. Karlin. Bang Udin. Duh. Tolongin saya, Bang. Yang ini ada apa? Kamu kok nangis begini? Jangan nangis. Habis mesti gimana saya, Bang? Lah ini ada apa? Saya dilamar orang, Bang. Loh, dilamar orang? Orang tuanya Bang Mali datang. Terus Alin menerima? Tapi Alin gak nerima. Abang maksa juga supaya Alin kawin, Bang. Oh, kok begitu sih? Tolongin, Bang. Alin gak demen dia. Alin ya? Kalau seandainya memang orang tua Alin udah setuju sih, kenapa Alin enggak nerima? Terima aja. Iya, Neng. Jangan pakai ngarepin si Udin. Si Udin mah orang susah apa dayanya. Sekarang mending kalau umpamanya ada yang lama, terima aja. Boleh bu bilang sama si Udin, tapi jangan lama-lama di sini, Neng. Enggak, Bu. Alin udah demen Bang Mali, Bu. Buat Udin sih, Din, nggak ada keberatan Alin punya jodoh sama orang lain. Kok abang tega sih, Bang? Bukan Udin tega. Lah kalau lu kawin sama orang lain mah kawin, Karlin. Buat Udin mah kapan orang susah lu tahu sendiri. Ya, ilah lu apa yang lu arah. Lu kalau ada yang ngelamar mah ikutin aja bakal laki lu, Neng. Enggak, Bang, saya enggak mau, Bang. Mau sama si Udin juga? Iya, Bang. Nah, ini bagaimana? Lalu nanti kalau bapak ngomelin Alin kan jadinya nya kagak enak, Neng. Pokoknya biar gimana Alin gak mau pulang ke rumah Alin lagi, Nya. Lah, mau di sini aja? Mau di sini aja ngikutin Bang Udin. Nanti kalau bapak nyusul bagaimana? Biarin dia tahu Alin di sini. Iya, kalau Neng diomelin, kalau mau nanya sama bapak diomelin, bagaimana nantinya nyautnya? Gak apa-apa. Nah, Waalaikumsalam. Oh, ini mangkalnya. Tuh, saya kagak tuh, Iya, Bang. Waduh. Mana yang namanya si Udin? Saya, Pak. Bagus. Apaan itu? Oh, yang lu sebut-sebut pacar lu bisa menolak pelamaran sono. Jadi lu mengarah atau mah cintanya kepada orang ini. Iya, Bang. Bener nggak punya otak lu. Kagak punya perhitungan, percuma gua sekolahin, gua modalin sampai jutaan. Masa lu memilih lelaki Keturunan yang model begini. Udah banyak ngomel di sini, Bah, malu. Lu mau makan apa? Hah? Orang hidup di alam dunia cari kemewahan dan kesenangan. Tapi ini udah ada contohnya rumahnya. Ini bukan rumah. Ini gubuk. Jadian kandang ayam gua, bodong. Lu daripada susah begini, mendingan lu pada mampus angguran. Gua nggak suka, nggak sudi punya desa lu. Hah? Nggak seimbang rumah lu antara rumah gua. Tuh lihat, rumah gua mentereng. Tahu, Pak. Ini rumahnya asep. Waduh, rumah lu diterjang anjing gua ngurus, rumah lu noblos. Nah, lu sama Ubin, enggak. Lihat itu rumah gua. Dari halaman sampai ke rumah, Ubin mentereng. Lu mana yang mana dalam, yang mana luar ini? Sama aja. Lu mah jalin anak gua, lu jalin. Kalau kalian melang sama Sudin, lu ikutin. Lu jangan aku orang tua gua lagi. Lu jangan pulang lagi ke rumah gua. Gua anggap bukan keturunan gua lu. Lu jadiin, Din. Dia lu rasa makan kelaparan pakai komenan. Ini orang tuanya kalau punya otak pada lu. Lu rawat anak gue yang benar-benar umpanin kalau lu sanggup. Iya, Pak. Lu jangan sabar rumah gua ya. Ya Allah, Pak. Oh, apa gue bilang, Udin? Dulu juga apa gue kata, lu jangan suka sama anak orang kaya, lu segini susahnya, Din. Ya Allah, Din. Gue kagak sangka, gue dari masih muda, aku segini tuanya, gue dapat malu lantaran lu, Udin. Ini anak namanya susah dilarangnya, susah dinasehatinya, membikin malu orang tua, lu, Udin. Kalau Ubin, kan kita kagak kenal Ubin. Kalau ke rumah-rumah kita, makanya lu pikir, Din. Kita segini susahnya, segini maratnya. Makan pagi sore kagak. Baju satu kering di badan, Din. Udah. Orang lu mumpanin apa, Din? Udah, malu sama orang juga. Bukan Bang Udin yang salahnya, emang Ali yang salah. Baru nemuin dah, gue mau beda-beda amat dah. Gue segini susahnya pernah. Ya begini kan soal rezeki, apa namanya itu nggak ketukar. Ini kata kita disakitin orang, mustahil kita bisa begini aja. Mesti nanti juga ada balasnya. Milik yang kita nggak bisa tentuin, Ri. Ini rumahnya nggak? Begitu sekali. Iya, itu pada latihan drama. Terserah aja ya, kalau seandainya memang Alin nerima keadaan kita ya kita terserah aja. Kan kita pulang ya udah. Tapi dia mau tinggal di sini mau dikata apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tamunya. Lu tahu amat lah. Ya, enak kapan saya sering nganter Karlin kemarin. Oh, jadi sering kesini. Ya, itu. Assalamualaikum. Bagaimana ngacatin air mata gue, Din? Salam, kamu udah diem. Ada yang nangis. Coba lu masuk duluan dah. Ada yang kesurupan kali? Masuk aja, masuk deh. Hah? Masuk. Ini pintunya dikunci nggak? Oh, pintunya emang nggak ada kuncinya, ada juga ditunjang. Lah itu Karlin, Bu. Mana? Itu dia Karlin. Karlin? Oh, ya Allah, ya Robi Karlin. Udah, Bu, Ibu jangan ngomel lagi, Bu. Ibu kesini bukannya mau ngomel, Ibu nyari Karlin. Ibu udah muter-muter ke kampung nyari Karlin, kenapa ada di sini? Ayah nyari lu, gue nanya-nanyain tukang becak. Masing-masing pada kagak tahu. Siapa itu, Bang? Emang siapa Karlin? Orang tua saya, Pak. Orang tua ibu perempuan? Iya. Saya ibunya Karlin, Pak. Kalau ini? Din. Oh, yang ini bujang saya. Lu gak kenal Din sama gua? Iya, Bang Mandra tadi lagi sedih begini, Bang Mandra. Oh, ini namanya Udin. Itu Udin tuh, Bang. Ini, Bu, yang Alin bilang temenan Alin. Pak, Oh, Bu Nori ya namanya ya? Iya, Dek, saya. Iya. Saya minta dimaafin, saya kesini bukannya mau ngomelin Karlin. Saya mau kesini datang juga mau baik, saya mau nyusulin anak saya mau ngajak pulang. Saya kira kali kan Pak Bokir mau ngomelin lagi saya. Kagak, Bu. Coba kemarin. Oh, bapaknya Karin tadi udah kesini? Iya, kuat. Tuh, Mandra, bapak udah kesini, Indra. Mandra kali yang bilangin ya. Ah, biar saya samber securut dah. Udah, sekarang mah Karlin, jangan sampai bapak marah lagi, yuk kita pulang yuk. Soalnya dikit lagi nih Karlin mau nikah, mau malih. Enggak, pokoknya nggak mau. Kalau Karlin begitu ibu juga dimarahin sama bapak, Lin. Setiap hari dimarahin. Iya, Neng, pulang aja, Neng. Ani nggak mau pulang, Bu. Jadi dia nggak mau pulang bakal besan, tapi gimana dia? Laki-laki udah lah, bakal besan aja ya. Ya. Iya, Pak. Ini dari mana ya? Sebenarnya kesian lihat anak. Saya sih cari mantu nggak pilih bulu saya mah. Saya juga senang malah saya kalau si Karlin jadi sama Udin saya juga girang. Cuman bapaknya memang yang caranya begitu, lain sama saya. Ya itu kan kalau masing-masing pada nerimain mah kita bakal jadi benernya. Kalau Iya. udah disetujuin sama emaknya si Karlin. Iya, emaknya mah. Emaknya sih. Tapi emang bapaknya yang susah orangnya, mau cari orang yang kaya. Di sini mah kebiasaan udah habis-habisan dimaki-maki rumah ini mah saya udah nggak dapat muka sama pebokir mah. Bapak sampai kagak dapat muka? Kagak. Ah, itu pada kemana muka ya? Ini bukan muka gua rontok. Ya, lu ya lagi Mandra. Orang katanya mukanya kagak. Pak Bokir datang kemari maki-maki, Mandra. Oh, jadi bapak dimaki-maki. Dimaki-maki sama Bu Bokir di sini, anak gua, bini gua. Ini mah katanya bukannya rumah. Hidup, ya gua juga terima. Iya. Tapi mau pergi mana? Lin, Ya, Bang. ibu kan sekarang udah nyusul. Sekarang turutin aja kemauan ibu. Pulang dulu ya, Neng ya. Nggak mau. Ya, sampai jalan ya. Cuma ibu juga yang ngomong, Bu, mestinya. Pak, itu diajak kemana ini, Pak? Besan? Hah? Kalau mau tahu ini gubuknya. Oh, ini. Emang ini termasuk rumah apa gubuk apa-apa sih, Pak ini, Pak? Ini termasuk kalau kata dia mah rumah, tapi anggapan kita ini gedean gubuk cabe. Ya, kandang pitik saya aja gedean dari ini, Pak. Bisa ambek kan rumah begini ya? Iya, saya juga heran, Malik. Tapi ngeliat bulan cerah nih, Pak. Kenapa? Begini? Jadi kita nggak pakai lihat di kaca lagi, jadi atapnya kelihatan. Mantu, kira-kira lu bagaimana, penasaran apa enggak? Ini si Kalin udah ngikutin orang lain. Nggak penasaran, Pak. Saya kan mau orang kaya. Gue mah kecuali orangnya orang seimbang sama kita. Ini orang susah dong bakal laki. Hidup rumah begini orangnya, Pak ya. Lagi malu, Pak. Kalau kita punya besan, kita punya mantu, rumahnya begini. Ini kita muka kita mau ditaruh di mana? Nih, makanya. Nih, sekarang apa tindakan kita? Apakah si Karin mau dibawa lari lagi atau gimana? Maksud saya sih begitu. Kalau memang si Karin dona apa-apa umpamanya malon ada urusan ini itunya, saya mau kagak mau dan nih. Sebab duit saya udah bapak udah terima kan. Baik. Assalamualaikum. Nah, Nori. Ya. Bu. Sebenarnya ya. Oh, si Mandra ini. Bang. Ibu ngapain? Pak, aduh. Mandra jangan digituin, Bang, kesian, Bang. Saya putus nih. Saya kesini nyusulin si Karlin, Bang. Saya juga nggak tahu adanya di sini. Oh, lu pro sama yang susah, hah? Bukan, Pak. Itu ibu nanya, tunjukin kemarin. Lu lihat nyatanya lu setuju punya besan model begini, rumahnya begini. Ya itu juga saya ajak pulang, Karlin nggak mau, Bang. Ini orang yang bangsanya makannya sama lalap doang. Ya, Pak, ada nasinya. Nah, udah dong, jangan bilang begitu, Bang. Bah. Hah? Itu TV apa pagar bolong? Yang mana? Oh, no. Bayangan anjing liwat, ono. Sombong amat orang. Iya, jadi. Lo jadi seolah-olah sama juga ada setuju dong si Karin ada di sini. Ya bukannya setuju, saya ajak pulang, saya bujukin. Nggak mau, dia mau tinggal di sini, mau kawin sama Udin. Lu ajakan si Mandra ya? Iya, memang saya dia yang nunjukin Karlin ada di sini. Ketahuan Mandra ini engkuannya kemari, gue tahu dah. Nanti ujang bapak kan, Pak? Iya. Oh, satu pabrik kemarin, Pak. Bisa jadi. Lagi di sini pada nonton, pada sempat ngomong. Kali ya? Iya, Bang. Lu lihat, no bakal laki lu nyampe. Lu harus bisa tanggung jawab yang dia udah serahkan uang. Yang terima uang kan Abah, bukan Alin. Nah, ini kan yang terima lu. Iya, cuma ngebenahin doang. Tadi kan Abah yang terima. Jadi lu berat kemana? Saya berat ke Bang Udin, Bang. Lu mau kelaparan? Biarin, Bang, rela. Mau kelambengan? Gak apa-apa. Biarpun gua begini lu juga mau cerita selama-lamanya. Nggak apa-apa, Bang, terima, Bang. Baik kalau gitu. Pokoknya kalau lu menikah sama si Udin, nikah. Abang setuju, Bang. Gua nikahin lo. Nah, Alhamdulillah. Dulu. Dulu. Lah, ini anak saya apa gimana, Pak? Ini begini. Hah? Ah, Mali dan Besan jangan putus asa. Nanti saya ngatur. Oh, Bapak yang ngatur. Karena uang ini saya udah terima. Iya. Besok lawan Musa sekalian bila mana untung jodohnya sama si Udin panjang. Iya. Dia mau nggak mau kan dia bunting. Iya, Nanti betul. dapat anak. Hah? Nah itu anaknya si Kalin. Ya. Baru jadikan buat si Mali. Gitu. Lah katanya lah. Anaknya si Karin lalu kawin sama lu katanya. Lah saya udah turun lengkung. Gak apa-apa, jangan sampai kita berputusan. Iya, sampai berputusan Pak baik dan baiknya kalau anaknya perempuan, kalau anaknya laki, lah anaknya bagaimana? Bodong. Gimana Bu Bokir? Neng Ori, Saya, Pak. gua sebagai orang tua, gua wajib ngewalikan anak. Benar. Iya, Pak. Buat nikahin anak ini. Lu kira-kira kesanggupan lu bagaimana? Buat duit sanggup nggak? Soal bawa duit mah saya nggak ada kesanggupan karena saya orang susah Pak Bokir. Gua tanggung jawab, gua hitung-hitung gua nyelawat. Lah, Jangan, Masa Pak. orang hidup di selawatin, Pak? Iya kira-kira Pak Bokir, saya juga yang akan bukan kemauan saya. Ini anak saya nggak parah nih karena dia datang sendiri. Suruh pulang kagak mau. Ya, Udin, Iya, Pak. lu tahu orang berumah tangga Iya, Pak. sanggup harus mengasih uang makan dan pakainya. Iya, Pak. Lu tanggung jawab itu urusan lu sendiri, tanggung jawab lu sendiri. Ya, Gimana dia ada kesanggupan? Ya, kalau udah begini sih, Bah, apa boleh buat, Bah? Baik kalau gitu, ibunya kita saksikan dalam pernikahan anak kita. Oh, jadi abang setuju juga, Bang? Ya, Ya, alhamdulillah. Kita hitung-hitung menolong dan membantu orang yang susah model si Udin. Ibu, Bu, bagaimana? Setuju kalau si Kali nikah sama si Udin? Ya bukan setuju lagi, saya udah senang banget, Bang. Ah, bapak juga sekarang sudah sadar. Biarin dah mau susah, mau senang. Karena itu bukan aturan kita. Iya dong, abang mesti nyadarin, Bang. Bagaimana ini Besang, saya mau tanya, ya. Iya. Ini maaf sebelumnya, ya. Kira-kira terjadi begini, si Udin terjadi bakal nikah kepada si Kalin, bagaimana? Si Besan ini setuju apa enggak? Ya, saya sih rasanya kalau emang udah jadi begini mah setuju aja. Cuman sebaliknya, si Udin yang kawin ini termasuk anak saya yang menderita.